Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo anak-anakku kelas 4. Bagaimana kabar kalian semua? Semoga selalu sehat ya. Karena di masa pandemi seperti ini, kita harus selalu menjaga kesehatan. Nah, untuk pembelajaran PJOK kelas 4 kali ini yaitu mempraktekkan sikap lilin dan pesawat terbang. Namun sebelumnya, silakan kalian lihat contoh gerakannya berikut ini.